Ŋa ali kontoŋ. Ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Bii aramiso jumoo suutoo la. Foloo foloo m be a fo la ko, m be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. M be duwaa la kiilaa la wuluwo meŋ keta Mawlud Nabi ti, m be a buuɲaa aniŋ a la barakoo aniŋ a la duwaa, Alamaa a jaabi la m bee ma. Kiilaa be a faŋ horomoo to, n na alifaalu ka duwaalu mennu ke, Alamaa duwaalu bee jaabi la. A kummayaata le, niŋ a ye a tara n ka n faŋolu la wuluwolu juura. Daafeŋo meŋ fisayaata daafeŋo bee ti, a be ke la kiilaa kanu baa le ti, hani a ye a tara ate maŋ a ke. Puru a la wuluwo ɲiŋ, m bee ŋa duwaa ke, ka a la wuluwo ɲiŋ juura, ka sali a ma doroŋ, komeŋ ka kiilaa, ka a la kummaayaa, ka a wirikinteyandi, ka n hakkiloo bulandi ɲoo la. So woto wo, m be wo karoo le kono, Annabi suukuwo, m bee ŋa deŋ, ŋa sali n na kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, bayiri Ala ko ate niŋ a la malaayikoolu ka sali a ma. Baadiŋolu, niŋ ŋa wolu muumewolu bee ke, ŋa duwaa ko Alamaa duwaalu jaabi la m ma, n si naa naa kacaalu ke, kacaa meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, n na Gambiya diŋolu moo fula, wolu le niyo bota tili kiliŋ, minnu ye a loŋ ko i wakiilita puru ka bankoo ɲiŋ kaŋ tanka. Biriŋ baamaaɲolu niŋ faamaaɲolu ye i karandi, itolu sitaanoo ti ciŋ na le, waranto i ye taa agri dookuwo la, waraŋ i ye taa feŋ koteŋ na, bari i kumata ko no, nte bi taa duŋ na police le, n se law and order enforce bankoo kaŋ. Woto wolu ye bankoo kanu le, i ye ntolu kanu. I ye a loŋ, n te polisoolu bee penturu noo la moo kiliŋo la. A ka munta le doroŋ ko niŋ n te ŋa kuu jawu ke, i ko i be maasikundaa bee muta la moo jawoo ti, then woto i be moo doolu tooɲeŋ na le. Polisoo doolu, they are very patriotic. A bee te jawuyaa noo la, bari a bee fanaŋ te beteyaa noo la. Yoo, baadiŋolu, meŋ be keriŋ Gambiya, kuu le meŋ ye a loŋ ko n te n deyi noo la fo ŋa bula tooɲaa le nooma ka a ɲini, ŋa polisoolu maakoyi, hani i maŋ lafi puru ŋa i maakoyi. Ŋa tooɲaa dii Gambiya diŋolu la. Moo wo moo i baarata meŋ wo meŋ na. Kiraaman kaatibiina, malaayika fula le be i bala. Bulubaa niŋ maraa la, i be a safee la doroŋ. Surtout ntolu diyaamulaalu aniŋ baaralaalu. Because joŋo i baarata feŋ wo feŋ na, a ka safee le. Wolu nene buka mistake. Woto i si a loŋ feeyaa kuu te ntolu kunna. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ala maŋ n dadaa feeyaa kamma. Woto n maŋ naa feeyaa la jaŋ. We have to be very focused. Puru ŋa n na bankoo ɲiŋ, Ala ye ntolu marandi wo le la, Ala ye ntolu ke Gambiya diŋolu le ti. Woto Gambiya dunoo le be laariŋ ntolu kaŋ. Niŋ i ye a taa, i la haajoo lem, niŋ i maŋ a taa, niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le. Ɲiŋ police fuloo, Mister Mendy aniŋ Jallow, Alamaa neema niŋ kafari ke i ye, biriŋ i faata kuma jamaa le fota. Bari kuu kiliŋ doroŋ, wo le ye nte disappoint, wo le ye nte niyo kuyaa, wo le mu police la press conference ti. Because policeolu la keebaa, meŋ marata i bee la, IGP, wo maŋ tara bankoo kaŋ, ŋa a kalamuta ko i ko a funtita bankoo banta la le. Bari a la deputy IGP be jee le. Deputy IGP la press conference mumoo bee, Gambia diŋolu, ali ye muŋ ne understand? You know, kuu kiliŋ, Sheikh Omar Bun Jay ye wo fo, nte sonta wo le la. Sheikh Omar Bun ko, ali i lamoyi. I ye a loŋ moolu niŋ kendeyaata i ye Ala kanu. Too fula bi jee, feere ke jee fo i be wo dii la i la le. Wala i ɲaalemaata, wala i ka meŋ too la fanatique. Fanatique. Seku Umar Bun ye ɲiŋ ne fo, niŋ i pareeta tooɲaa fo la doroŋ, i be paree la kuu fula le kamma. Moolu be a fo la i ɲaa le maata, i mu wuloo le ti. Waranto i ye too siifaa bee laa a la. Bari ite la dookuwo mu muŋ ne ti? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye i yaamari meŋ na. A maŋ a fo ko man kana yuminu billahi wal rasulu de. A ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Deputy IGP naata le, a maŋ feŋ fo. Niŋ n ko a maŋ feŋ fo, n maŋ a fo a maŋ a daa yele de. Because a ye meŋ fo, a ko ntolu te a understand la. So, press, jamaa jamaa duniyaa kono, niŋ ŋa press briefing moyi, you are not talking to the journalists. You are talking through the journalists or through the press to the public. Niŋ ŋa tubaabu kaŋ understand. Maybe nte maŋ tubaabu kaŋo moyi. Bari ŋa meŋ loŋ, meŋ mu press briefing ti, wo le mu i ka diyaamu press ye pour public consumption. Niŋ wo nte i ka Charlie Bravo, Yankee ɲolu mennu fo, i be wo fo la police training school le. O niŋ i be i la policeolu train la, not for us. Doo tooɲaa le mu, a ye meŋ fo, a ko it's a preliminary investigation. Kisikisiroo dati foloo le mu. There's nothing bad. Wo maŋ ke kuu jawu ti. Police are our friends. Bari niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa, police are our friends, nte ŋa a miira, Bakary Mankajang, i maŋ ɲaŋ na arrest la, ka a charge for obstructing police investigation. Baadiŋ Gambiyankoolu, Bakary Mankajang was arrested and charged for obstructing police investigation. Which police investigation? Ali ŋa ɲininkaaroo ke. Bakary Mankajang, a ye police jumaa la investigation o obstruct? Niŋ n be n tiliŋ na ɲoo ye. Because ntolu, ŋa a loŋ ne ko, moolu bota Gambia mansakundaa le, bituŋ fo polisoolu lem, fo polisoolu nte, ŋa wo kalamuta le, ŋa a loŋ ne. N ko i ko, n bee kiliŋ. Meŋ be kuus, wo le be kaas. Delegationo meŋ taata Jululung, i maŋ taa investigation la. Ntolu ŋa wo kalamuta le. Ŋa a loŋ ne ko mooroo meŋ be Jululung, i ka a fo meŋ ye ko Ba Malang Cham, i ye a meet le. Bari Alfuseni ye meŋ faŋo meet, wo mu Ba Malang Cham diŋo le ti, janniŋ a be futa la mooroo la suwo kono. Wo tuma, n baariŋ musoo be sabatiriŋ wo suwo kono, Gambian musoo ɲiŋ meŋ be futuwo la Gambianoo ye Sukuta, Mama Jaabi. Mama Jaabi taata Ba Malang Cham le yaa Jululung. I ye a loŋ Gambia Police, ali be President Barrow maakoyi la le, niŋ ali ye a kanu. Bari niŋ ali ko ali be informationo suppress la pour moolu kana a loŋ what happened, you would be unprofessional, number one. And you will jeopardize everything because tooɲaa wo ɲanta loŋ na le. Because look, ali ŋa a juubee baŋ, tooɲaa, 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 moo faa mu muŋ ne ti? Moo faa mu kuu jawu baa le ti. Moo faa is homicide. That carries the maximum penalty. Moo faa, it carries the maximum penalty. I si i faa noo niŋ a ye a tara luwaa ye i muta. Anduŋ Gambia la luwaa to, under the Gambian law, jamaa jamaa n ka faaroo ke siiɲaa, n ka faaroo siifaa fula le ke. It's either you will be hanged or you will be killed by firing squad. Gambia la criminal law, ntolu la faaroo mu fula le ti. N na luwaa ye meŋ permit. Two forms of execution were permitted. Either i be i samba la le i ye i faa firing squad, or i ye juloo dee kaŋo la i ye i deŋ. Gambiya la luwaa ka taama wo le ɲaama. Siiɲaa kiliŋ ne mu, Gambia ye a announce ko i ye moo faa by lethal injection, wo le mu i ye i penku. Wo le keta biriŋ i ye wo moolu faa, moo 10 faa. Kabara Samba ɲolu, ka taa Lamin Jaaju ɲolu, i ye a fo ko i ye doolu faa through lethal injection. Doo maŋ a je, maŋ a seedeyaa. That was in 2012. Bari biriŋ President Barrow la mansakundaa naata, February karoo kono, on the 18th of February precisely, m be jee le at the 53rd independent anniversary, President Barrow ye a fo, a ye a announce ko a be official moratorium laa la on execution. A be executive order laa la puru moo kana faa. Sizzla, you said I look like an SIS. Kana a tinna Gambianolu ye n fenke de, SIS, nte niŋ wolu maŋ tara diyaariŋ. So, President Barrow la wo, a ye bundaa yele le puru ka falindiroolu ke. Puru tilimbaliyaa faaroolu, aniŋ ka moo toocoo janniŋ i be a faa la, puru wolu bee bo n na Gambia Criminal Code kono. But a maŋ bo jee de. Moratorium lem doroŋ a ye a laa a kaŋ ne. So, a si wuli noo a kaŋ ne anytime. So, m bee si a loŋ ko death penalty a be Gambia le. Just executive order lem doroŋ, moratorium, a ye faanoo feeneyaa. A ka a munta doroŋ, niŋ President Barrow ko ŋa travel ban le laa n na mansakundaa dookuulaalu kaŋ puru moo kana taa ɲiŋ saŋo muumee bee kono. That doesn't mean that taamoo te ke la. Taamoo be ke la, hani bii moolu ka taama le, hani a maŋ mee faŋ. Pa Modou ko n na necklace, muŋ necklace, necktie. Pa Modou, necktie, muŋ na m be temoo meŋ to necktie ŋa wo landi le. A maŋ ke ko moo buka taama, a maŋ mee faŋ, permanent secretary aniŋ deputy permanent secretary aniŋ director doo, i bota Gambia, i taata India. Bari m bi naa wo to le ɲaato domandiŋ, because i ko i ye moratorium laa taamoo kaŋ ne. President Barrow ko a la mansakundaa moolu te taama la. Anduŋ taamoo meŋ be keriŋ, hani biriŋ a maŋ a announce faŋ, wo maŋ ke. M maŋ a loŋ fo i buka president la kumoo le moyi baa. But anyway, m be Alfuseini Bojang na kumoo le fo kaŋ, baadiŋolu. Alfuseini Bojang, komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, a taata mooroo le kaŋ, meŋ keta Pa Malaŋ Caam ti, ka a fo a ye puru a ye a maakoyi, a lafita jaaraloolu la, a niŋ a la tubaabu musoo le ye problemoo soto. Tubaabu musoo ɲiŋ a nataaloo be m bulu le, m bulata ɲiŋ kumoo nooma baake. Anduŋ, Gambiyankoolu, m bee ɲanta feeroo kata la le ŋa bula tooɲaa nooma, kaatu tooɲaa ate dammaa le be labaŋ na. Alfuseini, nte maŋ a loŋ, n nene maŋ a je, ŋa a nataaloo je ko moolu ye a nataaloo je ɲaameŋ. Bari Gambiya, ntolu la bankoo la kuwo balafaa warata baake. Gambiyanoo buka tooɲaa ɲini de, Gambiyanoo ka kuma tiyo le ɲini. Niŋ Bamba Mass le ye a fo, hani niŋ faniyaa lem, moo doolu si n support a kaŋ. Dalili kante, just because niŋ i be kuu kiliŋ. What is wrong? I si moo kanu ɲaa wo ɲaa, niŋ a ye kumoo fo meŋ maŋ soto, a maakoyi. Ntolu ko mu misilimoo, wala nante ka tula fo la, moolu, a ka moo doolu dimi, bari n ko, ntolu la bankoo misilimoolu wolu, meŋ be jee a daŋo dooyaata le. Naafikoo le siyaata misilimoo ti. Anduŋ m buka n kaŋo jii wo la. Because Gambiyanoo maŋ lafi tooɲaa la. Gambiyanoo a jusoo sutiyaata. Gambiyanoo is very defensive. Gambiyanoo is very offensive. Gambiyanoo believe ta backbiting. Kooma kumaroo. Meŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a koŋ ne. Ntolu ko ntolu ŋa kiilaa kanu, bari kiilaa faata feŋ wo feŋ na, ntolu ka wo kanu le, wo ka n jaahali baake. Hani mennu faŋolu ko itolu mu kiilaa la moolu le ti. Kiilaa faata meŋ na, itolu ka wo le ke kontaani faŋ. A kuwo ka n jaahali le. Alfuseini bota Sabiji, a bota Brufut. A taata. Jelu loŋ? Niŋ ali ye Alfuseni la diyaamoo moyi aniŋ Mama. Alfuseni a nene maŋ a fo a la diyaamoo kono ko ate le ye ɲiŋ polisoolu faa. He never said it once. Polisoolu ko a confess-ta le ko ate le ye a ke. I'm not disputing that. N nene ŋa live diyaamoo ke le, waraŋ ŋa safeeroo ke Facebook, n ko Alfuseni a maŋ kendeyaa. I ye a loŋ, nte buka musoolu kajafi. A maŋ ke n silata musoolu la de. Hani, nte buka sila moo faŋo la faŋ. Bari kiilaa faŋo ka bori moo meŋ ma, moo meŋ ye a loŋ ko a kuluubaliyaata, a malibaliyaata, a maŋ a faŋ kalaŋo loŋ, a maŋ dindiŋ loŋ, a maŋ keebaa loŋ, a buka jooyoo duŋ, nte ka bori wo ma le. Surtout niŋ a keta musoo ti. Because musoo niŋ wo halakita doroŋ, jamaanoo bee ka tiɲaa le. Lonnaalu le ye a fo, nte maŋ a fo. Moolu fintita naŋ ka n kajafi, i ko n maŋ tooɲaa fo. Without even substantiating their argument. A balafaa warata baake le, just because they have an internet. Bari nte buka koronto. Because nte n be feŋ wo feŋ ke la, n ka lafi le a ye seneyaa set. Alfuseni Cham, safety garasoo le mu julu loŋ? Alfuseni Cham, sisla m bula baŋ. Safety garasoo le mu julu loŋ? Biriŋ Ousainou futata, a taata Alfuseni Cham le yaa, wo le ye moo bula puru a niŋ a ye taa suwo kono, a faamaa yaa. Alfuseni faŋo maŋ a fo a ka Gambiyanoolu le ɲini de. Nte maŋ a loŋ Gambiyanoolu n ka n na kibaaroolu bondi mintoo le. I don't know. N te moo soosoo la de. Because moo wo moo i faŋo le ka i faŋo la kisikisiroo ke i faŋ ye. Bari meŋ ye a kuwo jaahaloo wara, wo le mu ɲiŋ ti. Because obviously, hakiloo te a miira noo la. Je, moo ye bo naŋ Jululuŋ, a ye naa futa Gambia, a ko a ka Senegalese le ɲini. Je, i taata a samba Senegalese yaa, Senegalese meŋ ye a loŋ ko a be moo ɲinoo la meŋ ye Senegalese faa Jululuŋ. Wo kuwo be jaahal, wo be moo bee le jaahal la. What sort of coincidence would that be? But Alfuseni, a maŋ taa ka a fo ko n ka taa le puru ŋa taa maakoyiroo ɲini, no. Anduŋ polisoolu ka meŋ fo, waraŋ press brief ye meŋ fo ko MFDC rebeloo lem, MFDC ye wo deny le. I'm not so sure. Bari a be nte fanaŋ jaahali la baake. Alfuseni ye tara MFDC. At the same time, a ye bori a ye duŋ Senegal, a maŋ taa wo MFDC lu yaa, knowing fully well ko Jululuŋ mu MFDC la hotspot le ti. Baa, m maŋ a loŋ polisoolu fo i ka diyaamu, wo le ye a tinna i diyaamuta in coded language, because m maŋ a miira i ka diyaamu beroolu ye. Because obviously, ali ka diyaamu mennu ye, wolu mu hakkilimaalu le ti. Gambiano is very smart. Niŋ i ye a je moo jamaa maŋ laa polisoolu la kumakaŋolu la, wo lem. Nte maŋ polisoolu la kumakaŋo bayi de. Bari i la kumakaŋo daameŋ ye n jaahali jee, wo le mu Alfuseni MFDC rebeloo lem. Fo Alfuseni ye le wo fo itolu ye baŋ? I don't know. Anduŋ Alfuseni la charge sheet-o ye meŋ samba court, wo le mu i ye Alfuseni le declare as a Senegalese national. According to the charge sheets, i ye meŋ samba Kanifing court, Alfuseni i ko Senegalese lem. Alfuseni ye a la karambuŋo bee ke Gambia le. A niŋ mennu taata school niŋ moolu diyaamuta i kono le. A la classmates olu. Alfuseni ye karitewo fayi Gambia le. All throughout these elections meŋ bee ka tambi. M maŋ a la luntaŋ yaa fo. And everybody, n na bankoo la luwaa ko, anybody that is accused is presumed innocent until proven guilty. That is our penal code. Anybody. Moo wo moo niŋ i ye i accuse bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ, you are presumed innocent until proven guilty, and the burden of proof is upon the accuser, not you. Bari ntolu la bankoo la kuwo kabakoyaata. I ye a loŋ lombaloo, wolu lelu lafita bankoo control la. Ɲiŋ ne ye ntolu batandi. Lombaloolu mennu maŋ luwaa loŋ fereŋ, i maŋ i bulubaa niŋ maraa loŋ. Wolu le lafita, wolu lelu faŋolu, hani polisoolu, wolu le ka i control. Anduŋ ntolu ka polisoolu le joŋ ka i train. Gambia, niŋ i ye i accuse, ite faŋo le ɲanta i faŋ seneyandi la, as far as these kacce kunfiŋolu are concerned. Bari niŋ i ye i accuse, meŋ ye i accuse, wo le ɲanta i la guilty proof la. You don't have to do anything. Niŋ i ye i accuse, ite ɲanta i buloo laa la ɲoo kaŋ ne. Ntolu la Gambia luwaa ye wo le fo. Ali lawyer-lu ɲininkaa. Nte maŋ karaŋ de, bari ali lawyer-lu ɲininkaa fo n ka faniyaa le fo baŋ. Niŋ i ye ite accuse, i ko President Barrow le ye ɲiŋ taa. President Barrow, i buloolu foolu ɲoo kaŋ. I dookuu le ka diyaamu. Meŋ ye i accuse, wo le ɲanta a proof la. You don't have to prove nothing. You don't have nothing to prove. You know? Bari a ko jahaloo warata, kabakoyaata. Because social media, moo bee ye i faŋ ke expert le ti over things they have no idea about. Alfuseni is still innocent. The only time he can be proven guilty is when the court proves his guilt. Ali n soŋ, one second. Okay. Moo le lafita naa la jaŋ. That's the only time. A be temboo meŋ to, Alfuseni should have access to everything. A la lawyer, a la anything that a la ti suulata a ma, a ɲanta access soto la a la, Alfuseni, right now. But is that what is happening? Alfuseni la lawyer taata le puru a niŋ a la clientoo ye meet. I ye moo meŋ samba kiitiyo la, magistrate ye case adjourn and referred it to the High Court because wo kiiti bundaa te Alfuseni kiitindi noo la. Because i ye a tuumi meŋ na, wo semboo warata wo kiiti bundaa ti le. A ɲanta taa la bundaa baa le to, meŋ si a dunoo taa noo. Moo faa mu kuu jawu baa le ti. Niŋ moo ye moo faa, kuu jawu baa a ye wo le ke. Ala yaa aniŋ n na bankoo faŋo la luwaa to. Bari niŋ kiiti bundaa duumankoo ye wo ke jamaa jamaa, i ka i maarii samba le, i ye i samba remand. N faŋolu ko de remand. Bari a maŋ ke remand ti, remand le mu. I ka i samba wo le to, i ye tara jee, bari hani polisoolu maŋ wo ke de. I ye Alfuseni samba polisoolu la dulaa le to Banjulundiŋ, which is a violation of his right. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo ronta le. Police are violating Alfuseni's fundamental right. Hadamadiŋo le mu, hani a ye moo faa le ke. Hadamadiŋo le mu. Niŋ luwaa ye a muta waatoo meŋ na, wo tuma he is a convict. But as far as kiitii maŋ ke a la kuwo kunna foloo, Alfuseni is still presumed innocent. That is why hani tubaabu karaŋo to i ka a fo the alleged. I ye meŋ tuumi. M maŋ a loŋ fo ali ye wo fahaamu le, ali ye wo fahaamu Mandinka kaŋo to le baŋ, i ye meŋ tuumi. Tuumiroo le mu. And no, I believe polisoolu fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ne. Ŋa informationolu soto, i be m bulu jaŋ, bari n te tambi la polisoolu ɲaato ka wolu play. No, we wouldn't do that. Bari m be lafi la ka polisoolu cross very closely. Our two killed police officers deserve justice. And justice they must have, by hook or by crook. Anduŋ ŋa a fo polisoolu ye, we are not joking and we are not relenting on this. Ntolu, we would want justice for the police officers. Because meŋ keta, nte sayi la wo bee kaŋ puru ali lafita puru ka a politicize, ka Yankuba Dabo tuumi. I don't know, ali ye meŋ ali ye meŋ aim puru ali be meŋ gain la from this. But because you've made that single mistake, ntolu te chance dii la ali la. N be bula la ɲiŋ nooma le, fo janniŋ kiitiyo be baŋ na luŋ meŋ. Anduŋ nte le ka diyaamu, Bamba Mass. N maŋ ke feŋ ti de. Bari ŋa Ala tentu baake. Ala ye hadamadiŋolu kaayaa n ɲe, nte maŋ ke feŋ ti. Woto nte ɲanta Ala tentu la baake le. Ŋa audiolu soto from witnesses. Ŋa audiolu soto. And wo audiolu, I could have shared it with the police, but no, n maŋ fara wulenke fataji. N te a ke la. Because the reason why n te a ke la is because policeolu la keebaalu, wolu ye a yitandi ntolu la le ko i lafita Yankuba Dabo le tuumi la ɲiŋ kuwo la. My brother. So nte, I would not share my findings with the police. No. N te tambi la policeolu ɲaato de, but n te i maakoyi la fanaŋ. But n te sii la fanaŋ ŋa a je miscarriage of justice fanaŋ ye ke. Luwaa ye jenke. No, wo fanaŋ n te ke la. So n be ali bula la ali ye ali la dookuwo ke. No problem. Bari comme ntolu la wo tumoo n maŋ Banjul loŋ baake, n taa foloo Banjul wo tumoo, n fanaŋ ka suruwaa kaŋo train ka a fo luŋ donkondiŋ kuruti kuruti, n donko baa ham na ko. N fanaŋ ŋa wo loŋ ne. Haa, n maŋ suruwaa kaŋo moyi ɲaa wo ɲaa bari ŋa wo loŋ ne. So, n be sii la le n be ali lamoyi la, bari n si meŋ fo noo Gambia diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Alfuseni, a maŋ taa Jurulung ka a fo ko a borita Gambia le de. No, a taata Jurulung puru ka taa mooroleyaa. That one we know. And then we know more than that. Mama Jaabi, a ye meŋ wo meŋ fo a bee n taaliŋ konkorondoŋ kos. Wallahi. Mama Jaabi, nte niyo kuyaata baake. Because, tooɲaa, tooɲaa, ŋa a miira a ɲanta ke la Mama Jawne le ti. Bari Jawne kundankoolu fanaŋ si a fo, m maŋ lafi i la, m faata i la le. Bari because Jaabi Kunda, i ye a loŋ Jaabi Kunda niŋ Jawne mu sanawo ti, bari nte karamoo mu Jaabi Kunda le ti, n karamoo nte Jawne Kunda ti. So bituŋ ŋa a loŋ ne Jawne kundankoolu be n kaŋo dete la ɲiŋ na le. Bari Mama Jaabi, Jaabi kundankoolu ɲanta Jaabi kontoŋo bondi la wo kunto le, wallahi lazim. Wallahi. Mama wo nte bagaasoo le ti. Nte ti naa because of Mama a ye meŋ ke n ko n ka naa Mama la kuwolu le saata jaŋ. No, niŋ ŋa Mama la kuwolu dati jaŋ, wo be n na programoo bee le taa la too, because Mama mu library le ti. Yoo, doo, ML ko Mama Dabo bituŋ. ML, Dabo kundankoolu minee noo ma de. Bari Mama wo mu library le ti. He, Amadu Jite be kelandi la le de. Mama mu library le ti. Mama la casesolu mu library le ti. Nte maŋ a loŋ Mansakunda be haaɲi la ka Mama dundi boxoo kono ko a mu witness le ti. Nte haaɲi la wo la. Because niŋ Lamin J Dabo ye Mama muta, niŋ Lamin J Dabo ye Mama muta, ali la case bee be tiɲaa la ali bulu le. Mama has so many questionable characters. Mama cannot be a reliable witness. Anduŋ, Ndoma Jambayi, Jambayi, m faamata Jambayi la baake le. Bari sambi Jambayinkoolu be n je la, sambi m be n joloŋ na fata saba. Ŋa taa n kuu 10 to. Mama lafita 1 million la le, yes. Bari, ŋa a moyi le, Mr. Njai, Landing Njai, 25,000% Barrow, a ko a fanaŋ lafita le. Because a ye a la kumoolu fo le ko ate fanaŋ ye a kata jee baake. Bari wo bee maŋ ke nte la problemoo ti. Nte ŋa 200,000 fo le, ko m be a dii la moo la le. Anduŋ hani kabi n ka polisoolu le batu. They have my number. And wallahi, m maŋ tara caahanoo la. Nte be a dii la moo la le, meŋ ye m maakoyi. ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ faari kuwo to. Wallahi, feŋ te n bulu de. But n be wo soto la ɲaameŋ, wo be Ala le bulu. Niŋ n ko ŋa a soto faŋ, n maŋ faniyaa fo. Nte ka meŋ bondi kisikisiroo to, maybe a bee buka ke waati kiliŋo la, bari niŋ i ye a kafu ɲoo ma saŋo kono, a ɲanta siyaa baa la wo ti le. Anduŋ n bulata ɲiŋ Alfuseni kuwo nooma baake. Alfuseni Caam, meŋ mu safety gaaraasoo ti, meŋ bee be taama kaŋ Gambia niŋ Jululuŋ teema. N bota a kalama le, ŋa a loŋ ne. Anduŋ ŋa a kalamuta le fanaŋ Alfuseni Bojaŋ. Feeroolu dadaata le nuŋ puru a ye moolu tuumi. I ye a loŋ, i ye moo wooro le arrest noo. Saayiŋ moo fula be i bulu, i ye moo naani bula. Niŋ n ko polisoo ye ko Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ, i ɲanta laa la n na kumoo la. Moo wo moo ye bankoo kanu, Gambia diŋo le mu i ti, i ye Gambia kanu. Anduŋ i hamoo mu ɲiŋ ne ti puru ka a je ko Gambia ye taa ɲaato. Ali m bee ŋa polisoolu maakoyi puru ɲiŋ police fuloo meŋ faata i ye justice soto. Not a miscarriage of justice, but real true justice. Anduŋ nte lafita le i ye a soto saayiŋ, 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 saayiŋ. A te ke la Deyda Hydara taa siifaa ti de. No. Police maŋ tara ali threaten kaŋ de. I'm telling you, meŋ mu tooɲaa ti. Ɲiŋ police fuloo la faa, a te ke la ko Deyda Hydara faa. No. Ɲiŋ police fuloo la faa, the real culprits, meŋ ye i faa, fo Alfuseni lem baŋ, fo Alfuseni tanoo lem baŋ. Wo maŋ koyi n ma. Bari ŋa kuu kiliŋ loŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Alfuseni a maŋ kendeyaa. Wo ŋa wo loŋ ne, that one is 100%. Anduŋ, looyaa kendoo, niŋ a ye wo soto, niŋ ate le ye faaroo ke, insanity would come to play. Sondome kuuraŋo si ke noo alibaayi ti le. So wo le ye a tinna ɲiŋ case ɲiŋ sensitive ta baake le. Moo meŋ ka loo, a ka a baadiŋolu ɲininkaa niŋ mennu mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti, fo nte niŋ atolu wuluuta le baŋ? Hani, niŋ i ye a je n ka a fo Alfuseni, Ousainou Bojang, atolu ka, moo jamaa ka a kumandi Ousainou Bojang, bari niŋ i ye a je n ko Alfuseni Bojang, wo mu misilime too le ti, Alfuseni Alhassan. Ntolu la Mandinka kaŋolu to n ka a fo Ousseynou waraŋ Fuseni. Bari niŋ n ko Alfuseni Bojang, ŋa a miira moo bee be a loŋ na n be Ousainou Bojang ne la. Jamaa jamaa homicide, a kisikisiroo ka koleyaa baake. Ŋa wo fanaŋ bee understand le. Because waatoo doo be i ka tara legal context, certain legal context olu kono meŋ ye a loŋ ko a ka i batandi. Puru ka tooɲaa establish a ka koleyaa. But jamaa jamaa, the mens rea, sondomoo la miiraloo, wo le foloo ɲanta ka juubee. Poliisoolu la motive, i la intent, wo le noota, wo le maŋ beteyaa. The police high command. Because itolu le ye a fo government spokesperson ye ko ɲiŋ be dookuwo la Brikama Area Council le. Itolu le ye a fo government spokesperson ye ko ɲiŋ taata Yankuba Dabo la kiitiyo to le. In fact, ate le be dendiŋ motoo la nuŋ, biriŋ Yankuba Dabo bi taa kiitiyo la. Number one, i la a la sutiyandi Brikama Area Council dookuwo la, wo le mu ka Yankuba nondi, number one. Number two, i la a fo a la taa Brikama kiitiyo la, ba Yankuba la kiitiyo to, Banjul, wo fanaŋ i lafita le puru ka a nakindi Yankuba la at all cost. That was the intention. Poliisoolu ye meŋ soto. Therefore, ntolu be ali maakoyi la le in your investigations in truth and honesty. Ŋa a loŋ ne ko Alfuseni baariŋ musoo meŋ, i ko meŋ ye a maakoyi puru a ye taa Jululunŋ, i ye a fanaŋ charge le. Bari bayiriŋ a be before the court le, m maŋ taa kuma baa fo la wo to, m be diyaamu la Alfuseni la kuwo dammaa la most of the time. Puru ka a yitandi moolu la ko Alfuseni niŋ a la tubaabu musoo meŋ ye problemoo soto. Bari ali hakɛto, Alfuseni niŋ a la tubaabu musoo meŋ ye problemoo soto, a ye a batandi baake. Because wo be a la kodoo kaniŋ kaŋ ne. Kuu jamaa le be a kuwo kono, meŋ ye a loŋ ko a la private life le mu, n te duŋ na wo bee kono saayiŋ saayiŋ. But n si meŋ yitandi lamoyirilaalu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ polisoo keta crime investigator ti, you need to have certain tools puru ka i faŋ maakoyi. Be open. N lafita meŋ ɲininkaa la Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko, police fuloo meŋ faata, i ye postmortem le baŋ? If so, do they have a certificate? Kidoo meŋ ye a loŋ ko i ye bundiroo ke wo kidoo la, i ye kidoo ɲiŋ retrieve le baŋ? Haa. Kesoo ɲiŋ meŋ bota baloo kono, cartridge o ɲinnu, i le, ŋa a moyi ko a be Officer Jeng le bulu. Ŋa wo moyi le. Anduŋ fulanjaŋo fanaŋ, n lafita meŋ ɲininkaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko musundiŋo meŋ ye CCTV footage ɲiŋ taa at the Shell petrol station. Bayiriŋ CCTV ŋa a loŋ ne ko wo ye kuwolu bee cover le. Everything. Bari meŋ naata a ko ate mu fonkoo le ti, i ka a fo ɲaadii le, SIS. A maŋ kaati yitandi, a maŋ any ID kaati yitandi ka a proof wo petrol station dookuulaalu ye ko ate be dookuwo la wo dulaa le to. Polisoolu ɲanta wo petrol station dookuulaalu arrest la le for negligence. Because i maŋ ɲaŋ na wo dii la any Tom, Dick and Harry la. A maarii ɲanta kayitoo le produce la, anduŋ niŋ a be wo fanaŋ taa la, a ɲanta a sign la le. Gambia ntolu ka feeyaa ɲoo la life la le. Hadamadiŋ fula le niyo bota ɲiŋ kuwo to, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la caahaani kuu ti. Anduŋ moo wo moo hani a ye a tara i ye CCTV fonkoo ɲiŋ taa le, kasetoo ɲiŋ taa le, it would still be in the hard drive. I'm just helping you, the police. Hani bii, ali taa muru jee, hard drive o ɲiŋ be jee le, ali wo retrieve. Ali be a loŋ na le ɲiŋ faata ɲaadii le. Because ntolu la investigation o, wo ka different story le fo. Alfuseni may confess to the killing. Of course, ŋa a loŋ ne ko, Momodou Sabally la diyaamoo kono a ye Pateh Jallow too fo le, Senior Pateh Jallow, police officer, and meŋ fanaŋ faata, a too mu Pateh Jallow le ti. So maybe i si lafi ka Sabally fanaŋ tuumi jee. That is a possibility. But wo maŋ, polisoolu maŋ wo fo i la briefing to. So n te feŋ allege la m maŋ meŋ moyi. Ŋa meŋ moyi, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko a taata Yankuba Dabo la kiiti dulaa le. Armed. Can you imagine? Armed. Poliisoolu ye ɲiŋ ne fo ko a taata Yankuba la kiitii dulaa le, kidoo be a bulu. Ali faŋolu ye miira wo la baŋ, n baadiŋ Gambiyankoolu? Anduŋ i ka moolu je Gambia mennu ye a loŋ ko i ka suŋ, i ka sali, i ka jakoo bondi, i ko i dankeneyaata le, misilimeyaa la tonkuŋ luuloo. I ko i dankeneyaata, i ka sali, i ka jakoo bondi, i ka suŋ. Ɲiŋ naanoo bee i ye a bee ke. Doolu faŋolu i taata hijoo la, i ye luulu jaŋo fanaŋ ke. I ka naa wuliyaa fo. I ka naa wuliyaa faasaa. Hani n baariŋ musoo Ndogo Njai, rahimahumullah, Ala la joŋ seneŋ baa. A la ɲiŋ faa kono n ka a moyi, moo doolu ko Ousainou Darboe ɲolu taata ECOWAS court le. ECOWAS court ye wolu joo 50 million. Wallahi, wallahi, Gambiyanoolu haaɲita wuliyaa fo la. I ko 50 million, Ousainou Darboe ye million 15 taa a faŋo ye. A ye luuloo dii a dimbamusoo la. Anduŋ misilimoolu le ka ɲiŋ fo de. I ko i ye a la, a baraka baake, n baariŋ musoo. I ko i ye a la samatoo fanaŋ taa kiitii dulaa le, biriŋ a taata Yankuba Darboe la kiitii dulaa to, i ye a la samatoo fanaŋ taa wo to fanaŋ ne. Ɲiŋ bee fota le. Bari, n batu ŋa Ndogo Njai ɲolu la ɲiŋ case ɲiŋ, ŋa wo to, ŋa wo scenario ɲiŋ explain. I ko ECOWAS court ye wolu joo le. Kodi le be ECOWAS court bulu baŋ? Hani. ECOWAS court ye mansakundaa, Gambia mansakundaa le recommend. Waraŋ Gambia mansakundaa le tontoŋ ko i ye ɲinnu joo. Janniŋ ali bi taa social media, ali kisikisiroo ke. A si ke politikoo ti ɲaa wo ɲaa, wuliyaa doolu junuboo bi jee de. Wuliyaa fo doolu junuboo bi jee de. Atelu ye i miira, ali faŋolu ye sii, ali ye i miira. Lamin Jatta, former chairman, NPP chairman, Brikama Area Council, daa be ɲiŋ kiitiyo kono le. Fatoumata Jawara, member of parliament or nominated member, a daa be ɲiŋ kiitiyo kono le. Wolu niŋ Ousainou maŋ tara kuu kiliŋ bii. Atelu ye a miira wo si ke noo, Ousainou ye wo kodoo bee domo, wolu ye tara deyiriŋ, i ye a faasaa? I ye a loŋ, niŋ ali ka diyaamu, ali kana a miira ko ali ka diyaamu moolu le mennu maŋ hakkiloo soto. Ali fanaŋ, ali sabari. Misilimoo maŋ ɲaŋ na faniyaa fo la. Hani niŋ faniyaa fota i bulu, i ɲanta le ye muru naŋ, i ye tuubi. Wallahi. I ye a miira ntolu be arijanna soto noo la ɲaadii le? Ntolu ko m mu misilimoolu le ti. Just konnanteyaa kamma la n ka naa social media ka wuliyaa baa kataŋo fo. Gambia mansakundaa le ɲanta ɲinnu compensate la. Ko Fatou Kamara ɲolu la case keta ɲaameŋ. Musa Saidykhan ɲolu fanaŋ na case keta ɲaameŋ. Mansakundaa le ɲanta compensation o ke la, a maŋ ke ko ECOWAS le ka moolu joo, ali fanaŋ ali sabari. ECOWAS court, wolu ka so judgment le ke doroŋ ye sentence o pass. Ko haa, ɲiŋ ye ɲiŋ meŋ tuumi, ko i ye baloo tilimbaliyaa le, hadamadiŋyaa ɲanta wo tiɲaa le, n sonta le, i ɲanta i bee joo la ɲiŋ naŋamu le la. Saayiŋ a tuta wolu niŋ mansakundaa teema. Mansakundaa le ɲanta wo kiitiyo ono la, i jooroo ke. Lafita ka ɲiŋ dulaa seneyandi atolu poroci-porocoolu ye, atolu mennu ka wuuri, wara m maŋ a loŋ, ali ye a wuliyaa moyi daameŋ, m maŋ a loŋ de. Bari n lafita le puru ka ɲiŋ dulaa seneyandi ali ye. Wuliyaa, junube sotoo be jee le, a jawuyaata baake. Wo to a beteyaata le. Hani a ye a tara ite ŋaniyoo maŋ ke puru ka wuliyaa fo, niŋ a kumoo fota, i naata a je ko a maŋ ke tooɲaa ti. Koni, munaŋ fanwaroo maŋ feŋ nafaa. Muru naŋ i la audienceolu ka a fo i ye ko, wo luŋ aramisa luŋo, September karoo tili 28, ŋa ɲiŋ kumakaŋ kaari fo. Bari yaara faŋ, kumoo ɲiŋ ŋa a moyi ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama. Ali hakketu. Simple. Bari Gambia la kuwo kabakoyata. Wo le la n ko i ye ko Gambia, nte Gambia, n ka a fo le ko naafikoo le siyaata misilimoo ti. Ɲiŋ kamma la ko, hani n na diina lonnaalu mennu ye a loŋ ko i ye Alkuraanoo bee karaŋ, i ko i maa i ye a bee haafijiyaa le. Waroo ka a tinna i buka i faŋ jindi noo. Anduŋ ɲiŋ waroo le Ibliisa samba jahannaba. Ɲiŋ waroo le Ibliisa kunnoo kuyandi de. Woto niŋ ite ko i mu kiilaa la moo le ti, munaŋ na ite te i faŋ majii la? Kiilaa meŋ ye a loŋ ko wo le fisaata ite ti, a fisaata i baa niŋ i faa ti, wo ye a faŋ jii daameŋ, ite munaŋ na ite te i faŋ jii la? Alfuseyni Bojang, Useynu Bojang, i ko i ye a la samatoo retrieve le kiitii dulaa to. Bari nte maŋ a loŋ Useynu ye a la samatoo tu wo to daliili jumaa le kamma. Because m maŋ a miira moolu ye wo bori baake, waraŋ i niŋ polisoolu ye ɲoo fenke bori baata. Woto Useynu maŋ ke assassin ti ko. Assassin meŋ ye a loŋ ko polisoolu naata, paaraalu naata doroŋ fenke doroŋ paw, ite i la samatoo joloŋ i ye i bori. Come on, ali ka diyaamu moolu mennu ye, they have a brain. Anduŋ much more, niŋ a ye a tara Useynu la samatoo ali ye wo retrieve, atolu polisoolu, munaŋ na ali maŋ Useynu arrest on that spot? Anduŋ ali ye a loŋ ko he was armed. I ye a je polisoolu, ali ye ali faŋ jatanki ɲiŋ kumakaŋo kono le. Ali ye ali faŋ implicate jee fanaŋ. Ali maŋ bo a kalama faŋ. Useynu taata wo kiitii dulaa to, Yankuba Daabo la kiitii dulaa to, armed, fo ali ye a la samatoo retrieve jee. Ali ye a loŋ ko a ye hoodie le duŋ. Ali maŋ a arrest there. Fo ali ye a bula a taata a ye n na police fula faa. If I was an investigative police officer, I would dig deep to unearth this. Muŋ ne ye wo saabu? Useynu, polisoolu ye a suspect le, i ye a la samatoo retrieve wo dulaa to. Because ali te a fo la ko Yankuba la kiitii koolaa le mu, biriŋ a ye moo faa le, n taata m be wo kisikisiroo la, n taata a la samatoo tara laariŋ jee. No, m maŋ a miira to, no. No, ali te wo fo la. Maybe wo kiri kara keta daameŋ, ali ye a la samatoo taa wo le to. Bari ali maŋ a arrest. Ali ye a bula. Useynu ye naa fo Brufut. Ali maŋ feŋ ke a la. Ali hakketu. Ali n so 1 second. Ali m baa la de, 1 second. Kayi lafita jiyo domandiŋ ne la, ali m baa la doroŋ ŋa ɲiŋ. Just 1 second in a row. I will just take this few minutes. Baadiŋolu, meŋ ye n jaahali ɲiŋ kuwo mumoo bee kono, wo le mu Alfuseini taata Yankuba Dabo la demonstration dulaa, according to the police. Ŋa a moyi Deputy IGP be a fo kaŋ. I ye feeroo bee kata. Fo i ye Alfuseini la samatoo tomboŋ jee. Anduŋ itolu polisoolu ko Alfuseini was armed. I maŋ a arrest, i maŋ tus ke a la. I ye a bula fo a taata police fula faa. Their own juniors. Nte ŋa a miira President Barrow ɲanta private investigation o wulindi la ɲiŋ kuwo la le. Niŋ a ye a tara tooɲaa, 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 m be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ. Then, Alfuseini, meŋ ye a loŋ ko polisoolu laata ko ate le ye ɲiŋ faa, a taata Yankuba Dabo la kiiti dulaa, a be nuŋ dookuwo la Brikama Area Council, bari a taata Yankuba la kiiti dulaa to, a be armuriŋ, a naata a la samatoo tu jee, bari polisoolu maŋ a arrest, i maŋ bula a nooma ka taa a nooma fo jana, how do you call it? A la saatewo to Brufut, i ye a bula. Police fula mennu ye a loŋ ko i maŋ arm fereŋ. Hani maybe hani baatinoo faŋo te i bulu faŋ. N si a fo saba. Because Ala le ye kiliŋo siimaayandi, a la waatoo maŋ sii. Ntolu nuŋ be fo la moo saba la, niŋ saba. Nte ŋa a loŋ ne ko Pateh Jallow, a la parentsolu mennu be Fooɲi, i maŋ a karandi, i maŋ Pateh samba karammoo to ɲiŋ kamma. I fanaŋ la miiraloo, Pateh be karaŋ na le, niŋ a jiita, a ye dookuwo ke, a ye itolu fanaŋ dahandi. A ye laakira be duu la baake le. Moo wo moo lafita puru ka ɲiŋ politicize, wallahi, niŋ misilimeyaa mu tooɲaa le ti, ite te siraatu tey la. Because Pateh, a baamaa niŋ a faamaa have lost a son, a valuable son that they are relying on. Anduŋ mansakundaa te wolu topatoo la fo janniŋ i be faa la. M bee le ŋa wo loŋ. Hani i lafita i te a ke noo la. Ka a fo Pateh ka meŋ ke a baa ye, mansakundaa be wo le ke la a ye fo janniŋ wo baamaa be faa la. Wo te ke la. So hani m maŋ a fo, that will never happen. Ɲiŋ meŋ fanaŋ fenketa, kiti, Mr. Gomez, fo Mendy lem fo Mr. Gomez. A la poor mother, mom and dad, aniŋ siblings, maybe with children if they have, they didn't bargain for this. Of course, I do not trust the police would do justice here. Nte maŋ wo trust. Because policeolu faŋolu, itolu faŋolu moo, Gambia diŋ maŋ ɲiŋ kuwo destroy policeolu bulu. Policeolu faŋolu la investigation o bee destroy, a bee damage. Alfuseni may never see the four walls of a courtroom. If he has a good legal representative. Anduŋ n ka meŋ fo, I'm telling it based on facts. Mansakunda ɲanta ɲiŋ Pateh Jallow aniŋ Gomez la family compensate la baake le. Because they died in active service. N na moolu la kuwo koleyaata baake. N na moolu la kuwo koleyaa baata Gambia. Ɲiŋ bee, moolu ka a miira baafutuwo le mu, puru ka tara siiriŋ moolu kaŋo kaŋ. I ka a nene jee, wo mu baafutu baa le ti. Anduŋ meŋ ka naa niyo kuyaa wara bee ti. I ka taa moolu joo 1000, 2000, 3000 puru wolu ye moolu neŋ, mennu ka tooɲaa faasaa. Wo le la mennu ka a suuɲaa, m buka wolu muta kuu la de. Baafutu baloolu mennu ye ke bula wo dookuwo la, wolu le la kuwo ka nte dimi. Not mennu ka a suuɲaa. Because mennu ka a suuɲaa, wolu ye a loŋ ne ko i ka i la jahannaba le dookuu. They don't care. As long as duniyaa kodoo be i bulu, you don't care nothing. I ye a je, wo le ye a tinna nte moo la feŋ soto buka n ɲaabo. Because nte ŋa meŋ soto, i maŋ a soto. Niŋ n ko ŋa meŋ soto, i maŋ a soto, wo le mu, nte, I have happiness and a peace of mind. N ka n siinoo le like. Hani i ye loudspeaker, n niŋ mennu be ɲoo kaŋ, ali i ɲininkaa. Hani i ye laspeaker le londi, laspeaker, Mandinkoolu ko laspeaker. Nte Bamba ka n siinoo. Yëguma dara. Anduŋ niŋ i lafita, if you want to be like me, i be tooɲaa le nooma la. Anduŋ i kana i kooma fele faŋ. Then you will have a peace of mind. How can Alfuseni be allowed to kill these two police officers and wounding the female PIU officer? Because the police ye meŋ fo wo le mu Alfuseni ye a kalamuta le ko a taata Yankuba Dabo la kiitiyo to le, armed. A maŋ arrest, a maŋ caution, police maŋ bula a nooma, i maŋ secret police o bulandi a nooma. Hani a tara police maŋ arrest, bari i si moo bulandi a nooma secretly, wo ka a monitor. Because somebody armed could be dangerous. So the police failed woefully to protect their own and the public, knowing that someone is armed and could be dangerous. I ye a fili jee. But nte be a fo la le ko the intent was not Alfuseni. The intent was to get at Yankuba Dabo. Anduŋ police maŋ ɲaŋ na ke la political tool ti. It's always a recipe for disaster. M bee le ɲanta ɲiŋ loŋ na ko, police, the moment you start being tools for repression, is always a recipe for disaster. Gambia juubee baŋ, ntolu maŋ bo noo ŋunumoo la hani saayiŋ. Do you know why? It's because of agents of tyranny. And as long as n ka ɲaatiliŋ wolu la, ali ŋa forget Gambia wonte. It's so shameful. Ka a juubee at this modern age of technology, you think you can fool the public? Because i ye a muta le ko i maŋ karaŋ. Muŋ ne mu karaŋo ti? Do you think karaŋo mu ka sii classroom o kono dammaa le mu karaŋo ti? No. Hell no. Doo taata university meŋ be kunkoo to, wo le ye londoo soto a ti. Karaŋo niŋ londi maŋ kiliŋ. Londoo, Ala le ka wo dii. You may not believe me, but the fact is, Ala le ka londoo dii. Niŋ wo nte Annabilaahi Isa deenaanimaa te diyaamu la. Niŋ wo nte keebaalu te tara siiriŋ, i ye moo je taama kaŋ, i ko ɲiŋ a te lookuŋo baluu la. Ko doktaroolu ka meŋ ke. Moolu ka tara siiriŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ doktoriyaa karaŋ, i maŋ feŋ wo feŋ karaŋ. I ka moo je taama la, i ye a coodi, i ye a fo ɲiŋ meŋ ka taa, a te one week baluu la. Anduŋ, Gambiyanoolu ɲanta i foɲo la buuteeroo la le. You are very right. Polisoolu, itolu la investigationo bee base Mama Jaabi la allegationo le kaŋ. Mama Jaabi. No, Mama maŋ ɲaŋ na ke la jaabi kundankoo ti. I ye a je, ali be murundi kaŋ, ali be n takendi la n karamoolu la, you know. N maŋ lafi ka jaabi kundaŋ kala kuma fo jaŋ. Bari Mama wo kay, Mama is a no-go area. Billahi, wallahi, tallahi, n ka n kali jumoo suutoolu la. Mama Jaabi daa ye meŋ wo meŋ fo, a bee n taaliŋ konkorondon kos. You don't believe me, you would be ashamed if you follow her lies. Mama ka meŋ fo tooɲaa nte. Mama is not credible. Mama niŋ credibility fo maŋ ɲaŋ, comme niŋ credibility ka taa temma faŋo, Mama ka taa temma faŋo le. I nene maŋ ɲoo je le faŋ. N maŋ lafi ka bula Mama la kuwolu nooma ka a fo, n maŋ naa wo la jaŋ. Because nte buka musoolu kajafi. But fo ŋa Mama too fo because Mama dunta le, a bulu duŋ na, a sinduŋ, a kunduŋ. Nte maŋ Alfuseeni loŋ, n maŋ Mama loŋ. Bari niŋ polisoolu ye i la investigationo based on what Sankare said and what Mama Jabi said, then we are doomed. Then the family of Jallow and Gomez would never get justice. Niŋ i ko the police are your friends. Nte ŋa a miira polisoolu ɲanta, i ɲanta open mind la le, i ɲanta broad la le ɲiŋ investigationo kono, i ye soŋ moolu ye maakoyi kibaaroolu to, itolu maŋ mennu loŋ. Moo doolu te haaɲi la diyaamu la atolu polisoolu ye. Moo doolu faŋolu si kibaaroo soto, i te soŋ na ka a dii ali la because i be kamfaari ali kamma le. Bari i si a dii ntolu la, i si a dii doolu la, i si a dii doolu la. Niŋ ali ye ali jusoo yele, ali ye ali sondomoo firiŋ, ali jawuyaa bondi jee. Wallahi, billahi, tallahi. Ali be ɲiŋ maarii buloo muta la meŋ ye ɲinnu faa, ali ye a yitandi ɲinnu baa niŋ faaɲoolu la ko ali diŋo meŋ be m bulu dookuwo la police, kaari le ye a faa. But niŋ ali baseta Mama Jaabi kaŋ, billahi, wallahi, tallahi, a ye meŋ wo meŋ fo a bee n taaliŋ konkorondon kosi. Nte le ŋa a fo, Bamba le ka diyaamu. N maŋ Mama Jaabi loŋ de. Niŋ n ko n maŋ Mama Jaabi loŋ, n nene maŋ Mama Jaabi hadamadiŋ maa je. But wallahi, a si tambi ɲiŋ na faŋ, n ko m be meŋ fo la, niŋ ŋa a fo n si kaasoo bee teyi. Wallahi, Mama Jaabi is a no-go area. Niŋ nte le mu Alfuseeni la joojoo ti, m be n doŋ na le to court. Niŋ ŋa Mama Jaabi je, m be kiŋo doŋ na court house. Niŋ nte le mu Alfuseeni la lawyer ti. A maŋ possible maa jooji je sawuni bankoo kono, meŋ si n na client soroŋ noo, if Mama Jaabi is brought as a principal witness. If I'm the defense counsel, no, m maŋ moo je. Mama be looriŋ boxoo kono, nte Bamba be jee. No, joojoo be m bayi la le. A be a fo la n ɲe finti n na kiiti buŋ kono. Because m be Mama, m be a seeriŋ seeriŋ na le. Ko ka duutoo seeriŋ seeriŋ ɲaameŋ. I ye a loŋ, duniyaa bee mu teeri le ti. A maŋ mee, a maŋ mee, Mama Jaabi aniŋ Korika, President Barrow doomaa Korika. I ye a loŋ Korika, n nana ŋe wo ne ko n na sister jamfa Mama la. N maŋ a fo i niŋ a kana teeriyaa de. But not ɲiŋ waatoo kono, ɲiŋ waatoo kono, jamfaa la i kotoo le mu bankoo president ti. A fo a ye ko m batu niŋ ɲiŋ kuwolu bee bota a la, n si naa n na teeriyaa tentendi, ŋa n na fonkoolu ke. Bari saayiŋ, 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 tara i la karoo la, ŋa tara n na karoo la. For my brother's sake. Bari ali ye ɲuŋ ne, ali bulata taxi la, ali taata daameŋ, nte Bamba ye a loŋ ne. Ite Korika niŋ Mama, ali taata daameŋ, nte ŋa a loŋ ne. Ali ŋa hakkiloo tu. N te tu la jaŋ. Wallahi, kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbikal a'la zil jalali wal ikram. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ duniyaa kono, a be baŋ na le. Hani nte Kadimu Rasul faŋo, n be faa la le. Niŋ i maŋ n na kumoo moyi, i maŋ nte Bamba la kumoo moyi, your brother. N ko i ye wo kotoo loŋ, wo le be i soto la jee. Nimisoo. Mama is a no-go area. Mama, ŋa a miira n ɲanta a nawminiŋ na le. Jahaalu, jahaalu, mamoolu, ali wuli, ali ye Mama dadaa. Mama, Mama nte de. Mama, Mama nte, Mama du dem. Audiolu be n bulu jaŋ. Audio saŋariliŋ baalu. Bari nte n na focus mu meŋ ti wo le mu, bayiriŋ ali lafita Yankuba Dabo le tuumi la, n be ali lamoyi la, ɲiŋ Alfuseni kiitiyo. Ŋa ɲiŋ ne tambindi feŋo bee la faŋ. Anduŋ n te tambi la ali ɲaato de. I will give you the utmost respect. Because n na bankoo la faanoo le be ali la. N be ali buuɲaa la. Bari n ka ɲiŋ questionolu mennu ɲininkaa. Muŋ ne ye a tinna Alfuseni bi taa Yankuba la kiiti dulaa to fully armed? Ali maŋ a arrest jee. Anduŋ ali ye a loŋ ne. Ali ye a bula a sayita suwo kono. Bari ali ye a la samatoo le retrieve wo dulaa to. Wo samatoo tarata ali buloo kono. Ali maŋ feŋ wo feŋ ke fo lumeŋ Alfuseni, ali ye a bula jee, wo lumeŋ wo fitiri maafaŋo, a taata traffic light. So Jabaŋ, Sukuta Jabaŋ traffic. A ye a ɲaa tiliŋ na uniform tii fula la, a ye i bee buŋ paw, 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 paw. Bari Alfuseni buloo diyaa baata le. Alfuseni, niŋ ɲiŋ bee bota a la, i maŋ a soro life in jail, ali a dundi police, waraŋ ali ye a dundi army. A ye tara n na bankoo defense kaŋ. Because obviously Alfuseni ɲoŋ max manoo te Gambia. Police maŋ, ali la press conference, ali maŋ a yitandi n na how many shots killed Pateh Jallow. Ali maŋ a yitandi n na how many shots killed that other officer. Ali ye sika wo ɲaama doroŋ, ali taata, ali ye i buru. No autopsy, no medical report, nothing. Nothing. Is this not a national disgrace? Nte ŋa a miira our police are very well trained. There are very excellent police officers in the Gambia Police. Billahi wallahi, trust me. Gambia Police. No, moolu be jee wolu le professional ta hani British police olu ti. Nte ŋa wo loŋ ne. Nte, I contact the police all the time. I have respect for so many of the senior police officers, a lot of them. Bari ntolu la bankoo ka taa ɲaameŋ. Ɲiŋ keebaa baalu mennu ye a loŋ ko i ritaayata le fo i ritaayanta, i maŋ lafi ka i foɲo. N na brother Keebaa, i niŋ baara. I maŋ lafi ka i foɲo. Ɲiŋ police keebaalu, i maŋ lafi ka ritaayaa. I lafita le i ye tara jee doroŋ fo i binoo fee, pop, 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 kaburoo to. Ntolu la Gambia security is a very, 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 is at its lowest, weakest, weakest link. Gambia la security. Nobody is safe in the Gambia. Nobody. Not even our chief executive. Ntolu faŋolu be wuuri la, ntolu opposition, n be a fo la ko Senegaleelu ɲanta sayi la le. Haa, President Barrow ɲanta n na Gambia soojaroolu taa la le. A ɲanta wo le samba la i ye a kanta. N ko to, no, no, nte fanaŋ maŋ soŋ wo la. Because nte maŋ ɲinnu trust le. N maŋ soojaroolu fo, because soojaroolu now, biriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ niŋ saayiŋ teema, our soldiers are behaving themselves. Jumaalu le maŋ tara i faŋ behave kaŋ? Paaraalu. There is no discipline. There is no discipline in the police force. My brother, n be a try la le, i be ɲiŋ ke la audio ti le, i be a lamoyi la WhatsApp. Because bayiriŋ doolu ko internet problemoo be jee, i lafita programoo ɲiŋ follow la, bari i maŋ a follow noo. I'm really sorry, ladies and gentlemen. Bari, as a human rights activist, n believe ta meŋ na, nte dankeneyaata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia fo ŋa ɲoo buuɲaa le mu. Ŋa ɲoo la bankudiŋyaa ɲantoo buuɲaa. Niŋ n ko ŋa develop, niŋ n ko ŋa progress, niŋ n ko ŋa taa ɲaato. Nte niŋ ite te kuu kiliŋ, yes. N na ideology le fatata. A si ke noo saama ŋa tara kuu kiliŋ. A si ke noo kunuŋ n be kuu kiliŋ ne. Bari hani kunuŋ n maŋ tara kuu kiliŋ, bii n maŋ tara kuu kiliŋ. Wo maŋ ɲaŋ na n ke la ɲoo jawoo ti. Hani, nte maŋ a miira a ɲanta ke la wo ɲaama. Nte ŋa a miira, ite ye i taa fo, nte ŋa n taa fo, hakkilimaalu be sii la le i ye a tenteŋ. Ŋa safeeroo je, Watson Gambia ye a safee ko n na National Drug Law Enforcement Agency lu ye Bakary Colley Buteh bansaŋ, fo i ye a laandi Bansang lopitaanoo to, i naata a tentendi Edward Francis Small Teaching Hospital. Bari ko drug squad officers olu ko, i be ɲoo buŋolu la, Bakary Colley la moolu be itolu buŋ kaŋ ne, i niŋ wolu be ɲoo fenke kaŋ ne, wolu le ye Bakary buŋ beroo la. How is this possible? Why i be tara la ɲoo buŋo la? Why i be tara la ɲoo kelendi la kaŋ faŋ? I ye a loŋ Gambia fo ŋa ɲiŋ tilimbaliyaa talaa. A maŋ tara n na luwaa kono. Torture is a criminal offense in the Gambia. Wo le ye a tinna biriŋ i taata ECOWAS court, i ko mansakundaa ye ɲinnu compensate. Bari ka a fo i ye i muta le ko i fintita le, Alhaji Ousainou ɲolu. Wo is within our laws. Bari torture te n na luwaa to. Ali be mansakundaalu faa la kodi joo la. Niŋ i ye ɲiŋ Buteh, i ye a Buteh, kuu taata ke a la, wo fanaŋ ye taa ECOWAS court, i ye mansakundaa alamaani kotenke. Why? N ɲanta n hakkiloo tu la baake. I ye a loŋ, my brother ko, n ka policeolu blame le, bari government spokesperson ɲanta blame la le. No, government spokesperson maŋ ɲaŋ na blame la, a ɲanta bayi la dookuwo la le, niŋ a maŋ resign. Bari I believe ko mansakundaa te a bayi la. Ɲiŋ maŋ ke Ibrahima G. Sankareh la foloo ti. A maŋ ke a la foloo ti, anduŋ a te ke la a la labaŋo ti. Ibrahima G. Sankareh, government maŋ ke political party ti. a loŋ n ka n faŋ batandi le ka ɲininkaaroo ke, jumaalu le ye wo wuli ye a fo Ibrahima G. Sankare? Would we ever know? No. Ibrahima G. Sankare te wo fo la saayiŋ fo niŋ mansakundaa falinta. I ye a kumandi naŋ, i ye a sindi taabuloo ɲaatiliŋo la, i ko a ye jumaa le a fo, maybe a si a fo noo at that time. Saayiŋ saayiŋ niŋ i ye a ɲininkaa, a be telefonoo faa la i tuloo to le. Bari Gambia Police ye naa i ko we have taken responsibility. Ibrahima G. Sankare ka meŋ fo, ntolu we've taken the responsibility. Wo le naa nte bota Ibrahima G. Sankare la kuwo kono fereŋ, ŋa n ɲaa tiliŋ polisoolu. Because polisoolu faŋolu le fintita naŋ i ko, Ibrahima G. Sankare ye meŋ wo meŋ fo, itolu le ye a fo a ye. Come on, for crying out loud. Where is the professionalism? Where is the police is our friend? The police has become a political tool. Because Yankuba Dabo, i ka a samba meŋ na kiitiyo la, i ko fo a ye lawyer le neŋ, fo a ye president le neŋ baŋ. Which I know so much. N maŋ lafi ka a kuwo fo because wo fanaŋ be kiiti bundaa le ɲaatiliŋo la. Bari nte ŋa a loŋ ne ko Yankuba apologized. Much more, nendiroo buka criminalize Gambia. M maŋ a loŋ i be a charge la muŋ ne la, i be a samba kaŋ kiitiyo la muŋ ne la, bari nendiroo meŋ i ye a fo, a ye apology ke wo la le. Moolu ye moolu baa neŋ Gambia le. Moolu ye kuma jawoolu fo moolu ye Gambia le. Niŋ Yankuba Dabo la kiitiyo keta i ko i ye a prosecute le, and found guilty. Moo jamaa le be soroŋ na de. Moo jamaa le be tuumi la de. Moo jamaa baa. Ali m bee ŋa tooɲaa faasaa. Ɲiŋ witch hunting meŋ bee be bankoo kaŋ, wo buka bankoo samba, a buka bankoo develop. Yankuba be dookuwo la. Fo i maŋ lafi a ye wo dookuwo le ke baŋ. Because moo meŋ ye nendiroo ke, komi a ka munta le doroŋ na nuŋ to kotoo keelu ka meŋ ke doroŋ. Niŋ i benta wuloo kono, i ko, ok, yoo, n dookee, last year i ye n neŋ ne, n ko i ɲinata le, bii le, bii m be kuu ke la i la. Last year nendiroo, i ko i be n buutee la wo la bii. Woto ite kotoo kee, ite mu kotoo kee jawu baa le ti ko. Muŋ na ne maŋ baa la le? I ye i batuŋ fo 1 year. I ko i ka na n punish last year nendiroo la. Last year kulubaliyaa la, wo last year n maŋ ɲaŋ na meŋ ke la ŋa a ke. Bari moolu ye a ke this year le, i maŋ wolu muta. That is selective justice. Wo fanaŋ is against our law. Gambia ntolu la law tilinta baake le de. Kuu jamaa be jee n ka a ke is against the law. Yet n ka a ke. It's against the law for selective justice. The law should be impartial. The law should be blind. The law should be just. Na bankoo ka taama wo le ɲaama. That is our penal code. Bari ali ka mennu ka diyaamu ali tooyaa la, wolu maŋ a loŋ, i faŋolu maŋ a loŋ ko i maŋ a loŋ, mennu ka i lamoyi wolu fanaŋ maŋ a loŋ ko i maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna n ko i ko ali la keebaalu, wolu ye a loŋ ne, ntolu ka meŋ fo. Not at all poroce porocewolu, no. This is why n ka a fo moolu ye, n ko i ko Gambia diŋolu, ali taa, ali ye ali baloo tawuŋ. N maŋ tara caahaani kumoo fo kaŋ. Anduŋ n ka a fo daliiloo meŋ fanaŋ kamma ŋa a loŋ ne. Because Gambia a ka taa ɲaameŋ, a ka muluŋ ne moo doolu be kamfaariŋ moolu kamma le. Mennu ye a loŋ ko i niŋ i maŋ a soto, bari i be kamfaariŋ i kamma for no reason. Itolu fee, kuulu le ɲanta ke la wolu la, itolu fee, wolu ɲanta buusa la le waraŋ m maŋ a loŋ. I don't even know what they think. Muŋ ne ɲanta ke la wolu la? Because by right, niŋ moo ye kuu jawoo ke, a ye bankoo la luwaa tiɲaa, i ɲanta a busa la le, busa ɲaadaa meŋ ye a loŋ ko wo mu luwaa busaroo le ti, a maŋ ke i buloo la busaroo ti. Luwaa le ɲanta laa la a kaŋ, i ye a samba, i ye a soroŋ, waraŋ i ye a samba, i ye a kiitindi, waraŋ i ye a samba, i ye a remind, waraŋ i ye a samba, i ye a alamaan. Toocoo maŋ tara ntolu la bankoo la luwaa to. Toocoo mu crime le ti against humanity. Woto ali ɲanta torture bondi noo la le, ali si peace enforce noo le without torturing. Niŋ n ka a fo moolu ka a miira n be feeyaa la, n ko i ye ko nte, i ye tamakosoo meŋ bee ke nte la aniŋ danfuŋ danfuŋ kabiriŋ n dindiŋ. Saayiŋ n tambita buuteeroo la. Niŋ ŋa kuu ke, n samba, i ye n samba luwaa ɲaatiliŋo. Bari niŋ i ko i be n buutee la, tilimbaliyaa kono ko semboo le be i bulu. No, ite wo saata la. No, n be kaafiriyaa la, ite a saata la. And that is not a threat. That is what ŋa meŋ miina n sondomoo kono. N be wo le ke la. Anduŋ n be a kaŋ ne. Ŋa Gambia je a ka taa ɲaameŋ. N te tara la siiriŋ ŋa n buloo fold ɲoo kaŋ. Dindiŋ mereŋo meŋ ye a loŋ ko n maabeeta a kulli dulaa, waraŋ hani n maŋ maabee a kulli dulaa, n si a wuluu noo. A ye naa n keebaa baa wura ka n buutee. No. Hani APRC time, ntolu la keebaalu meŋ ye i buutee, nte ko i faŋolu le tawta. Because biriŋ i ye i buutee, i bota buuteeroo kono, i kanata wo buuteeroo kono. I ɲanta i kuŋo tiliŋ na maa le, i kana muru naŋ kotenke. Daamante furewo maŋ konti ka kiisa. Niŋ i ye a je nunto moolu, nunto keebaalu, moolu ye i buuɲaa. I ye i buuɲaa daliili le kaŋ. Moo maŋ ɲaŋ na soŋ na moo ye tilimbaliyaa i la, i ka a je i ye a la saatewo kono, a ka a saɲoo wulindi. No. Wo mu baafutuubaliyaa le ti. Niŋ moo ye baafutuubaliyaa tiliŋ i la, baafutuubaliyaa tiliŋ a la. Alkuraanoo faŋo ye wo le fo. Hal jazaa'ul ihsaan. Niŋ i maŋ yamfu noo, i joo. Ala le. So woto i maŋ kasi ke. A kuwo balafaa warata baake. I ye a loŋ Ibrahima Sankare, moo bee ye a miira, he should be professional and honest. A ye meŋ miira wo le mu ka blame ɲiŋ shift policeolu kaŋ. Waraŋ policeolu ye blame ɲiŋ taa, ye responsibility ɲiŋ taa. That might lower down things. Bari no. Ibrahima G. Sankare faŋo le ye a la reputationo ɲiŋ taa, a ka munta le doroŋ niŋ moo ye jiyo, niŋ meŋ ye bo jiyo bii kamoo kono, kama kono jiyo, a ye a fayi a la reputation kaŋ aniŋ a la résumé. Ibrahima Sankare faŋo le ye wo ke, nobody else. And that would be fair. Hani niŋ policeolu fintita naŋ ne ko Ibrahima G. Sankare, no ntolu le ŋa a fo a ye, hani a maŋ meŋ faŋo fo, ntolu le ŋa a bee fo a ye. They can go ahead and say whatever. But what we know, wo le mu ɲiŋ ti ko, Alfuseeni meŋ taata Yankuba Dabo la kiitii dulaa, fully armed, ali maŋ a arrest. Ali la kumoo n be wo le nooma de. Ali maŋ a arrest jee, ali ye wo le fili jee, ali ko wo le taata n na police fula faa, a ye kiliŋo barama. Then you, the police, should be charged for negligence. Not only negligence, you should be charged for manslaughter. Because niŋ a ye Lee Alfuseeni arrest wo dulaa to nuŋ. Niŋ a ye Lee Alfuseeni arrest wo dulaa to. Mustapha ko, the gun has been confiscated at that Yankuba Dabo la kiitii dulaa. I ye kidoo confiscate Alfuseeni bulu le. No, doo le ka wo safee jaŋ de. Bari m maŋ wo moyi policeolu la diyaamoo kono. Bari niŋ i ye kidoo confiscate a bulu, he should have been arrested for carrying a firearm illegally. Because Alfuseeni maŋ wo kidoo license. Moo-wo-moo ka a fo n ye ko policeolu ye wo confiscate a bulu le, I would jump down. M be m fayi la bankoo to le. Because niŋ a ye a tara i ye wo kidoo confiscate a bulu, Alfuseeni ye wo kidoo soto ɲaameŋ, policeolu maŋ a ɲininkaa wo la, then our police are the most unprofessional police on earth. I ye a loŋ, ŋa a loŋ ne ko, there are forces out there mennu ye a loŋ ko they want to do everything to block Yankuba Dabo from assisting the people of West Coast. Ŋa wo loŋ ne. N ko i ko Gambia, niŋ i barakata fo i ye tewo le siti. Niŋ i ko i ye moolu maakoyi noo. Niŋ wo nte, i te moo maakoyi la. Niŋ a tara Alfuseni, Yankuba Dabo ye a dati le, ka West Coast la kodoo puntuŋ pantaŋ. I be i ɲaa kaasi la, i be a fo la n ka meŋ ɲiniŋ ŋa a soto le. Sambi i be buloo caa. Wo le be President Barrow bala teŋ. Biriŋ i ye President Barrow je saayiŋ a bulata i la kafoo kono de ko alhamdulillahi. Saayiŋ Jammeh dammaa too te fo la. President Barrow fanaŋ too be fo la. I ye a loŋ n faŋolu le ɲanta karaŋ na n faŋ ye. N faŋolu le ɲanta ka karaŋ n faŋ ye. Ok, ok. I ko Ibrahima G Sankare le ye a fo police press conference ko. Woto policeolu le ye a fo Ibrahima G Sankare. Ibrahima G Sankare wo le fo, bari policeolu ko policeolu maŋ a fo i la press conference. Bari policeolu faŋolu ko Ibrahima G Sankare ye meŋ wo meŋ fo, that is the truth. Woto saayiŋ ali ŋa ɲina policeolu ye meŋ fo, Ibrahima G Sankare ye meŋ fo. Ibrahima G Sankare ye meŋ fo, aniŋ policeolu ye meŋ fo, policeolu le ye a bee fo. Qulil haqqa inna tamutuna ghadan. Tooɲaa fo hani niŋ a ye a tara saama le i be faa la, tooɲaa wo mu tooɲaa ti. Policeolu le ye a bee fo. Alfuseni ye kidoo muta a bulu, policeolu le ye a fo. I maŋ kidi muta a bulu, policeolu le ye a fo. Ɲiŋ kuma fuloo bee, policeolu le ye a bee fo. Because itolu faŋolu le press release bondi ko Ibrahima G Sankare ye meŋ wo meŋ fo, itolu le ye a fo. Bari wo tuma, wo mu i la kisikisi foloo le ti. Saayiŋ, kidoo fanka a bulu, saayiŋ i maŋ naa kidoo taa a bulu koteke. I ye a bula a taata a ye n na police fula faa. I te i faŋ kanandi noo la ɲiŋ jaloo kono, itolu le ye i joloŋ jee, ŋa jaloo daa siti le. Yankuba Dabo. Wallahi, ŋa moo je a ye n kumandi Sancaba aniŋ Kerseriŋ, a ko n ye ko for the first time in my life, ŋa n baletoo je n na bundaa, n na koridaa bundaa to, n bale motoo je n na koridaa bundaa to, a naata n baletoo le kamma. A ko n ye yaara faŋ ntolu ɲanta Yankuba ke la jee juuna le. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke NPP, a maŋ ke APRC nka ti, a maŋ ke UDP nka ti. NPP nkoo le mu. A ko n ye n ɲanta Yankuba ke la jee juuna le. N ko a ye bari ite be NPP la. A ko n ye niŋ n be NPP duŋ? A ko n ye ɲiŋ nte politique kuu ti, Yankuba kuwo nte politique kuu ti saayiŋ. N ko a ye, this is the Gambia we want. That is the Gambia we want. Yankuba funtita naŋ ne ka West Coast bee nafaa, regardless of meŋ ye kartoo fo a ye, meŋ maŋ kartoo fo a ye. Atolu West Coast nkoolu, atolu le ɲanta Yankuba protect la. Bari poliisoolu ye jeki-jeki doroŋ, niŋ meŋ taata Jululuŋ, i ye i muta. Wo le naŋ ko Jululuŋ bi naa labaŋ na ke la Gambia la kasoo le ti. Because niŋ i taata Jululuŋ, i be i muta la. I be a fo la you are jeopardizing police investigation. Ɲiŋ investigation o nanate baŋ na woto. Bari anne a maŋ jara fo i ye taa Jululuŋ. N be technology le kono ɲiŋ waati, duniyaa mu technology le ti saayiŋ. I si tara siiriŋ jaŋ ne, i niŋ Jululuŋkoolu be kacaa la. Fo poliisoolu maŋ wolu bee loŋ baŋ? Of course, i ye a loŋ ne i be taa wolu la. A keta le doroŋ my nephew. A maŋ smart le, Mankajaŋ maŋ smart le, because niŋ a smart nuŋ, you don't have to, a maŋ jara i ye finti on social media ka a fo n fele Jululuŋ. No. Be an investigative, be a secret agent. Go there, gather the information, sit down. Sii i ye poliisoolu lamoyi. Bari hani niŋ a ye a ke BBC le. What crime has he committed? Ka taa Alfuseni Cham ɲininkaa niŋ a faamaa. Wo mu crime le ti? Ŋa a miira atolu ɲanta a fo la a ye ne ko, i niŋ information wo information naata Mankajaŋ, a dii n na, baraka. If you are seeking or you are actually investigating the truth, atolu ɲanta wo bee retrieve la a bulu le. Ali ye a fo ko so far we are progressing, ŋa ɲiŋ ne soto. Bari atolu Demba ti taa, Paate ti taa. President Barrow, police hierarchy bee bayi. Moo kutoolu taa. Ɲinnu la brain kotoota le. They cannot function. No wonder they become politicians. No wonder they are politicizing the death of two young, vibrant citizens. Mennu ye a loŋ ko de, i ye fondinkeyaa dati kuu le. I maŋ tii sako ka yaayi. Maybe niŋ Alfuseyni ye nte le buŋ faŋ, i si a fo, Bamba Mass a ye sanji 50 soto a feŋke. Bari ɲiŋ dindiŋ mereŋolu, mennu maŋ taa dulaa to foloo, i maŋ life faŋo dati faŋ. I ye i la life kuntu pat. I ye i baa nimisandi, i ye i faa nimisandi. Saayiŋ, ali lafita Ousainou Bojang ne ke la the alibi ti. Yes, Ousainou Bojang, ali ko he confessed to the killing. That means he is the killer. Niŋ a confess-ta, confess wo keta daa wo daa, allegation maŋ ɲaŋ na soto la jee ko. Ali ɲanta a fo la the confessed killer. Maŋ ɲaŋ na a fo la the alleged killer, bayiri a confess-ta le, then you don't need witnesses. Bari a ɲanta koyi la le de, a la samatoo meŋ ali ye a retrieve. Anduŋ i ko moolu le ye a joo, i ko i ye a samba jaamaŋo le to, i naa kacaata jee, ŋa ɲiŋ bee moyi le. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo n te a tu noo la jee. N be bula la ɲiŋ nooma le. N be audiolu tenkundi la le foloo. Bari n si Gambia diŋolu laahidi ko, jamaa jamaa niŋ ali ka n na Facebook safeerolu juubee, ŋa ɲininkaaroo ke meŋ foloo loŋ ko, has the autopsy been taken? Fo i ye ɲinnu samba le, i ye i fara baŋ ka a juubee kesoo dunta mintoo le, kese jelu le mu, Alfuseyni firing ke siiɲaa jelu le, aiming at those people. Jelu le ye i maa, ɲiŋ bee ɲanta safee la le, doctor ɲanta ɲiŋ bee safee la le. Ali te jeki-jeki noo la doroŋ, ali ye Alfuseyni samba naŋ before a judge. Judge-o meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa loŋ. Ali ye a expect ko he will just deliver judgment just like that. No, a te ke noo la wo ɲaama. It will not work like that. Wo le ye a tinna n ko Alfuseyni might never see the four walls of a courtroom. Because nte buka meŋ understand. Ali a juubee baŋ, hani President Barrow ye meŋ fo ko a ye moratorium le ke on travel, travel. Every day people are traveling. In fact, they are traveling more than before he said it even. Are they sabotaging President Barrow or has he lifted the moratorium? Gambia la kuwo balafaa warata le. Gambia tubaabu karandiŋo dangerous ta baake. Haa, Gambia tubaabu karandiŋo maŋ keyaa feŋ na. Nte maŋ a miira ntolu. No, hani Araabu karandiŋo faŋo dangerous ta tubaabu karandiŋo faŋo. Wallahi. But let's come back to the penal code. Ŋa naa criminal code ɲiŋ na. Niŋ i ye koroosiroo ke, i be a je la ko President Adama Barrow, May 7th, 2019, commuted the death sentence of all 12 people, 22 people, mennu be death row. A ye i bee la death sentence ɲiŋ commute le to life sentences. So, niŋ wo le mu tooɲaa ti, woto m be laa la ɲiŋ na ko, Alfuseyni may never face a firing squad if convicted. M be laa la ɲiŋ na fanaŋ ko, that's why Yankuba Touray didn't face firing squad. Maybe he didn't face hanging, but is sentenced to death, which would be commuted into life sentence. Attorney General fanaŋ ye a fo le nuŋ ko Gambia be feeroo kata la le puru ka death penalty ka a bondi fereŋ. Yoo, anduŋ President Barrow fanaŋ biriŋ a niŋ Amnesty International fanaŋ ye meeting soto, that was the promise a ye meŋ dii i la. Ko death penalty, i be a abolish la le, i be life sentence le ke la. Ok, bituŋ m maŋ a loŋ fo wo keta le fo a maŋ ke. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, ye a loŋ meŋ ye nte jaahali. A maŋ ke ko ka moo buŋ kidoo la bee dammaa le mu moo faa ti. Kuulu be keriŋ Gambia. I ko anti-corruption bill meŋ bee ka a kumboo, a taata député buŋo to. Députéwo doolu, surtout NPP députéwolu. Section 37. Section o meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be dookuwo ke la mansakundaa, waraŋ i be dookuwo la mansakundaa, i ɲanta a declare la le i la naafuloo i ye a soto ɲaadii le. I ko i ye wo bondi jee. I don't understand. Niŋ a ye a tara i be tiliŋo le nooma, ite laata ko i tilinta le. Why would you want, muŋ ne tinna i be worry la wo la? I la naafuloo i ye a soto ɲaameŋ. Niŋ a ye a tara janniŋ i be duŋ na mansakundaa dookuwo la, i la assets olu i ye i bee declare, then you are safe. Niŋ i taata mansakundaa dookuwo la sanji 30, i ye a declare ko, n taata tripoo la, n taata toolu la, n taata fonkoolu la, n ŋa ɲiŋ bee soto per diemoo niŋ fonkoolu le to, a to duŋ whatsoever. Waraŋ kaari ye n so ɲiŋ to, kaari ye n so, i ye a bee declare. And your conscience is clear. Why should you worry? Are we genuine? Are we serious on fighting corruption? Or n ka ɲoo neenee le? Gambiyaniŋolu, ali ye a moyi le, ali la députéwolu, NPP niŋ i la allianceolu mennu be député buŋo to, i ko section 37, i lafita i ye a bondi anti-corruption bill kono. I ye a loŋ kuu caahaŋ te Gambia de. Gambia, atolu mennu ka karitewo fayi, atolu le ɲanta a juubee la, ali be moo siifaa jumaalu le samba la député buŋo to. Because tooɲaa tooɲaa, a be koleyaa baa la le ntolu la bankoo ka taa ɲaameŋ, fo ntolu be a make noo la baŋ? Gambia bankoo, n ŋa meŋ spend on foreign travel in 2020, almost 498 million, 490 million plus. Anduŋ 2021, n ŋa meŋ spend taamoo dammaa, million 78. Fo meŋ siyaata wo ti. 2022, million 80, fo meŋ siyaata wo ti. 2023 meŋ be a kono, n maŋ taa dulaa to foloo, million 70 fo meŋ siyaata wo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, 2021, department doolu be jee, wolu ye meŋ spend is over 38 million on travel, ka funti banta damma, per diemoolu niŋ imprest niŋ fonkoolu. Doolu be jee, wolu taata fo 36,652,795. Anduŋ niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, even during President Yahya Jammeh la time, mansakundaa ye ɲiŋ siifaa ke le, i ko i ye ban laa foreign travels olu kaŋ ne. Bari wo maŋ moolu bali taama la, mansakundaa naata naa wo suspension o ɲiŋ bondi. Baadiŋolu, a kuwo ka n jaahali baake. A kuwo ka n jaahali le ntolu, are we serious on fighting corruption? Kuu jamaa le be taama kaŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i maŋ comfortable a la de. Haa. Maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i maŋ comfortable a kuwo la de, bari niŋ a tara mansakundaa tooɲaa, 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 i be serious riŋ ne ko i lafita feeroo le kata la Mamburen Njai ye planoo meŋ dadaa nuŋ puru ka moratoriumoo laa taamoo kaŋ, President Jammeh ye a approve. Mamburen Njai ye wo ke le siiɲaa jamaa. Hani Barrow faŋo la time 2018, Mamburen Njai ye wo ke le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Because wo waatoo le mu, moolu ko, kodoo meŋ spenta almost 230 million. Wo le spenta taamoo dammaa, dammaa, dammaa kunna. Are we serious? Niŋ mansakundaa fintita ne ko, lafita ban laa la taamoo kaŋ ne. Moolu ko saayiŋ alhamdulillah. Maybe kodoo doo be soto la le, meŋ be lopitaanoolu maakoyi la. Ntolu la musoolu be faa kaŋ lopitaanoo to every day. Hani saayiŋ, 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 ɲiŋ waatiŋ kono, police musoo, wo le faata tiŋo to. A diŋo baluuta. Brikama Hospital, a be tambi la ɲiŋ na doroŋ, a be ke la death squad ti. Every time, dina baa, dina baa. Muŋ tuma la a be baa la? Moolu la moolu be faa la doroŋ. N ko, i si lafi moo la ɲaŋ wo ɲaŋ, a maakoyi. Niŋ i ye a kanu. Bari tooɲaa ka naafikoo dimi, tooɲaa ka wuloo dimi baake, a ka balafatoo jani baake. Bari ŋa a fo ali ye n ko, i la wowo le semboo ka wara, wuuroo ka wara, bari a meeta ɲaa wo ɲaa, be dee la le tek, tek, tek. Tooɲaa be loo la cak. Moo te kuu noo la jee. I ye a loŋ hani wuloo fanaŋ faŋo ka a fo le ate le ka tooɲaa fo. Bari niŋ suloo kumata wuloo kono, wuloo ka tara looriŋ suwo kono le, a daa wulindi santo, a be wuuri la. I ka a miira ate le marata feŋolu bee la. Ɲiŋ Alfuseni, ɲiŋ Ousainou Bojang kuwo, Gambia Police Force, ali careful baake. Ali careful baake. Because ntolu te soŋ na, the reputation of the police is dragged by few individuals. Ntolu te soŋ na wo la. Polisoolu la, ntolu fanaŋ be katiitariŋ na polisoolu. Because niŋ ŋa jaŋ polisoolu, n ka a fo i ye ne, we also have a police in our country. And we are proud of them. So ali te n wuliyandi la. N be feeroo bee ke la to protect the police. That institution, n be a protect la le. Because atolu naata le, anduŋ ali bi taa le. Atolu meŋ be sayi la noo to, wolu fanaŋ bi taa le. The police would remain. That name, Gambia Police, would preserved. You like it, you don't like it. Wo le be ke la. So ɲiŋ Alfuseni Bojang kuwo ɲiŋ is a make or break for Gambia Police. M maŋ a loŋ ali be muŋ ne ke la de. Bari ali be tooɲaa naati la le aniŋ i diŋo. Alfuseni, doolu be a fo la i ye kidoo confiscate le, doolu be a fo la hani i maŋ a confiscate, bari niŋ i ye kidoo confiscate a bulu, muŋ na i maŋ a arrest? Because meŋ be a bulu is an illegal firearm. I be wo taa la a bulu kenseŋke ɲaadii le? Nte maŋ a loŋ moolu faŋolu ka maanoo domo i kono ye faa. I te a loŋ moolu ɲaato ye wuliyaa baa katawo busa. I te i la i siinoo. Without remorse, without apology. A kuwo ka nte jaahali baake. Moolu ye sii, i taa loo kene baa to. Jamaa Rahmaanoo ɲaatiliŋo la. Misilime diŋolu. Anduŋ janniŋ i be diyaamu la i be a fo la, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ka wo le foloo fo. I ye naa wuliyaa baa katawo busa auzu billahi kaŋ. Ɲinaŋ na nte ko, naafikoo le siyaata n na bankoo kaŋ, misilimoo maŋ siyaa. Ŋa doo faŋo moyi, a be social media diyaamoo la. Moo jamaa ka a lamoyi. Ŋa a moyi a be wuliyaa baa fo la. Anduŋ a faŋo ka moyi. A be wuliyaa fo kaŋ, a be moyi kaŋ. Bari n naata a je, dindiŋolu ka a siyaa TikTok. N ko de yaaraŋ fanaŋ dammaa maŋ ɲiŋ wuliyaa je. Because wo maŋ possible noo. Nte be dulaa bee le to. N be TikTok, n be Twitter, every social media bee n be a bee le to. Anduŋ kumpabaliyaata baake. Baadiŋolu, ŋa a miira m meeta le domandiŋ, m be daŋ na le jaŋ ne,